Buku ikut jauh wado olo aku gimana nih corot si Joshua di yamak hidup totok asa unang si sere-sere gabe sirang molo di waktu Tuhan tu bagas gabung gabe dabok maho gabe keluarga na berbahagia keluarga na sejahtera jalan dipok madihamu sa luhukna tanlumowi madiho amak helado di hoboru dame na sumurong molo ngamar dame ho di bagas serno matanggal dapat to may songon na ni kami tahun na pangiduan ko may nakining berketurunan itu pangiduan namin songok kami akka orang tua jadi nang sok nido itu bison ulus nagajang membaritaw ng kagajang ni urma di hamoy helak ko do porku langsung ni si torok rabu asa torok magtutupin og parmo amang kila langsung di hohoru dibuho di lilitian dormo asa ada patugu-tugu mo abing-abingog mo tatlumugi may sip alas rohan namin at keluarga itu na upasitahan at keluarga termasuk marbuah mahami opu si mabidyo majuhan haduan alay itu pangiduan namin jala itu tagmiang namin di hohoru langsung di hopela dililiat at promo mahodawaru ka marsidi ulus nagajangon barita ni si Torok Rabu Torok natutupi na parmi Borokku langsung ni helak ko si Torok dala di bagasat tanyang mo marsidi ho ni tokdo tangiron nami hangin biang karang tua mo mangido hami tutuhan asa totong biliyon di hamuhay bason tan lumubi may di helak ko dinabandalat tulong lugam dinalaho padimon-dimon keluargang masugod at lumubi may yupong do di oma di keluarga mo marga si Taurus jadi amak kila simbol do ugluson anggo na mangulo si Todi do badag holan na mangulo si Todi mo tuhat do ali anggo luson holan na mangulo si badag mo do ala ni songok kami siya naglutuan mo barita ni gagawin ma si jalon namin siya kamu poro namin do kahila namin ope dahil kami parkusik namin kamu na parkusik gabi kahila tumang sa ito halik iya kamu mau pada dadang orang kali kamu mau makan asing nama dah jadi pola dong lo diubah apa dulu apa pakai mudah-mudahan jadi kalau kamu kasih tiru kamu undang PGI asing-asing ada orang kasulingas yang kamu apalagi di Borokku kan dulu hoinang jadi enak dengarkan apa nasihat mama kau kamu bapak lagi apa benar jadi harus baik sama mertua begitu juga sama opung sama keluarga semua keluarga si Taurus jadi jangan berpihak sama bagaimana kau sama mama harus begitu kau sama keluarga si Taurus ya nak jangan jadi malu mama keluarga berubah jangan malu mendengarkan yang tidak yang nggak bagus ya nak